Nyai Dirgo Betara Dirgo teko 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 teko. Kau kukutuk kau tidak akan jadi manusia. Kukutuk kau tidak akan jadi manusia lagi. Ngapain lu? Ah, capek kan? Ih. Wi. Bro. Gitu. Dewi. Buruan tahu keburu gelap, iseng. Capek tahu. Buruan kabung orang nih. Ah, iya. Ayo buruan. Capek. Wi. Ayo. Capek gue. Ih, udah malam tahu. Gelap. Ayo. Buruan kabung orang nih. Ayo. Aduh. Capek banget lu, gimana sih Ben? Masih lama nggak? Ya lumayan juga. Capek tahu, pegel. Ini mau tukang capek ya? Iya, jauh banget apa sih. Apa nggak ada yang mau nganter sampai ke desa ya? Hei, ayo cepetan. Pada ngapain sih? Nanti keburu malam. Ibu, ya permisi numpang tanya. Kalau rumahnya Pak Kades kira-kira masih jauh nggak ya? Nggak tahu, coba aja tanya di sana ya. Iya, coba aja nanti di kampung ada. Tanya aja nanti di dalam. Tanya aja. Oh gitu ya Bu? Iya. Mari, makasih ya Bu. Iya. Makasih Bu. Iya, ya. Aneh ya. Jadi begini Bu, kedatangan kami kemari ingin melihat kandungan mineral yang ada di desa ini. Ya. Kami berempat berharap Ibu memberikan penginapan untuk kami bermalam di sini. Oh iya. Ya, kami sangat senang sekali Anda berempat bisa menyurvei di lingkungan kami, di desa kami. Mudah-mudahan bisa berkembang. Kalau masalah penginapan ada di rumah orang tua saya kosong. Mudah-mudahan kalian betah semua dan bisa tinggal di situ dan berapa hari ya. Terima kasih Bu. Ya, nanti saya panggil anak buah saya Iwan ya. Iya Bu. Dan sebelum di penginapan ke Ki Anom ya. Nanti saya panggil Iwan ya. Baik Bu, baik. Iwan, Iwan. Ya Bu. Ini Wan, tolong ya Wan. Ya Bu. Orang-orang ini berempat. Kalian mau nginap di tempat orang tua saya kan kosong. Iya, iya Bu. Sebelum di penginapan, tolong diantar ke Ki Anom dulu ya. Siap, siap Bu, siap ya. Pak. Siap. Tolong ya Wan. Iya Bu, iya Bu, siap. Kalau begitu kami pamit diri. Iya. Terima kasih, Bu. Iya, sama-sama. Bu. Bu. Kami dari kepala desa, jadi kami disuruh Bapak Desa ingin meminta nasihat pada Aki. Jadi begini bapak-bapak, di kampung ini banyak sekali larangan dan pantangan. Perlu bapak-bapak ingat. Ya? Yang pertama larangan adalah kalau matahari sudah terbenam, jangan keluar. Dan jangan kalian sebut lagi satu nama. Siapa itu Aki? Jangan kau sebut. Ingat itu. Saya tidak akan bertanggung jawab. Kalian mau selamat? Iya. Ingat itu. Ya? Nah, sekarang kalian boleh istirahat. Wanita itu ternyata wanita itu berdarah ningrat. Waduh. Wah. Gawat. Gawat. Gawat, gua harus balik lagi nih sama mereka. Celaka, celaka, celaka. Celaka, celaka. Calon arang bangun. Wanita itu calon arang. Mas, tolong, saya duduk sini mas ya. Emang kenapa? Gawat mas. Roy, ini gimana sih sinyal? Siang hari penuh, lihat malam kayak begini, hilang sama sekali. Kenapa sih, Ben? Kagak ada sinyal. Aduh, Ben. Gua nggak betah, Ben. Gerah bener di dalam. Makanya udah dalam, nggak ada jaringan. Kayak kurung kayak perawan. Aduh, Ben. Kita cari angin ya, Ben. Ayo, ayo. Bodo amat. Stop! Hentikan! Jangan keluar. Ingat pesan Ki Anom. Kalau matahari sudah terbenam, jangan keluar. Dan jangan kalian sebut lagi satu nama. Kok malam-malam ada yang ngamen? Roy? Roy! Roy mau kemana? Aduh bahaya. Roy, jangan! Kenapa? Roy! Roy! Roy, keluar! Susul, susul, susul! Apa itu dia? Ah, hei! Roy! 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 Tolongin teman kamu. Ayo, dia bisa mati. Ayo. Roy! Bahaya. Roy! Hei, Roy, apa yang kamu lakukan? Apa itu? Dia bukan manusia. Ayo, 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 ayo. Gita, kenapa? Sadar lo! Sadar! Hei. Hah?